Bem-vindos a podcast Fidju Fiticera. Pa quem ka conxe, nha nome é Karen Pacheco, nhos ta txan na Insta como arroba eu Karen Pacheco, arroba Fidju Fiticera. Ami é badia di praia, fidju di mãe cubana, pai di Santo Anton, carioca di alma e mãe di dos gatas. N sta li pa nu fala di asuntus ki é txeu tabu na nos sosiedadi kabuverdianu, tudu ki ta envolvi rasa, jéneru, seksualidadi, klasi, sentimentus, rilasionamentus i alguns fofokinhas pesoais. Nhos fika li pa más un epizódiu. Hello minis, benvindus a epizódiu númeru 24. Minis, hey, des bes ke bes, ah? As tantas axu ki nu sa ta ben konsigi poi Es episódiu semanal pamodi kel-li dja é terseru, nton já era. N ta spera ma nhos sta dretu, dja nu sta na mês di agostu, julhu sima ki nunka más ka kria kababa, mi dja N sta dizisperadu. Nau, juru, julhu foi terível, sendu ki agostu tanbê é mês kunpridu, nton asi, nu bai ku kalma, divagar na mundu. Minis, sima nhos sabe, Txeu kuzas ki N ta fala na nha podcast é di nhas vivénsia. Na verdadi, tudu ki N ta fala li é di nha vivénsia i asvês ten temátikas ki N ta tene más ô ménus planejadu na fala, ki foi o kazu di imigrason. Obviamenti tanbê O fatu di N sa ta leba kel livru, né, ki N indika na episódiu pasadu tanbê instiga-m más a kre fala sobri kel asuntu. Sobri algu ki N aborda la na nha Insta i N atxa fixi traze-l pa li, até purkê é algu ki dja N kria konversaba li ku nhos. I na verdadi N komenta un bokadinhu na episódiu di imigrason, axu ki éra kel parti sobri relasionamentu, né, modi ki pesoas ta relasiona ku ku mudjeris preta nu jeral. Afinal, é amor ô é fetixi? É gostu ô é hipersexualizason? Xa N traze nhos un kontestu di ki foi algu ki N leba la pa nha Instagram. Pa kenha ki ka sabe, N ten un grupu, né, xa N txoma-l si, na Close Friends. Nton, N kria un grupu asi, un lugar siguru pa nu troka ideia. Acho ki 95 por sentu di pesoas ki sta la mi N ka konxe, ou sei lá, 90 por sentu N ka konxe. Ma é pesoas ki nu konekta di algun manera, né? Sinplismenti N pergunta kenha ki kre faze parti, minis ba ta pidi pa entra i tal, i N fla, bon, desdi ki é un lugar ki N ta xinti konfortável pa N pa N fala, né? Pa nu faze un troka, pamodi é un troka, undi ki mi N ta fala, minis ta manda-m áudiu, minis ta responde, ma bu ta xinti ma é kriolas ki sta konektadu na kel mesmu propózitu di di konekta ku otus mudjer, di fala kuzas rilevanti pa nos, pa nos krisimentu i óbviu tanbê fofoka un bokadinhu. Ma sénpri N gosta di fla ma na nha kazu nunka é ka un sinplis fofoka, ki foi kuzê ki kontise, né? N leva alguns printis di aplikativus di relasionamentu ki N ten stadu ta uza, gó N leva alguns printi ta mostra minis, ai minis ka sta fásil konversa ku ómi, ai rapás sta isu, rapás sta kilu, kredu ka sa ta da i tal. E aí un di kes print foi algu ki inkomoda-m, ki foi un gringu ki N sa ta konversaba ku el, europeu i branku, né, pa kontestualiza, i na kela el manda un fotu di sel, selfie, né, di rostu ta mostra ma el sa ta trabadjaba. Aí na kela inda ka tinha txomadu mi pa sai na nada, N sa ta N sa ta reklama disu, N fla kredu forti mi diskei mutu divagar. N fla, até N komenta, mi é más di nu papia, nu ben konxe, né? Até pa bu sabe si bu sta gosta di algen ô nau, pamodi tanbe pa aplika, fala pa aplikativu pa mi é un bokadinhu más difísil. Enfin. I aí, N responde-l, N fla-l ma N staba na mar. El fla, poxa, aproveita. N fla, sin, N ta aproveita pa mi ku bo. N manda-l un fotu di meu, ki dja N tinha tradu, né? Un fotu undi ki ta pega mar, ta pega kel vista di di muzeu di MAC, né, Muzeu di Arte Kontemporânea li di Niterói, ta pega mar i mi N sta xintadu na un kadera di praia, obviamenti N sta di bikini. Beleza, aí manda kel fotu. Nhos rapara, até o momentu, foku ka era sobri ai xa manda-l un fotu di meu di bikini, sei lá ku foku na nha na nha kadera, na nha mama, na kel ki era. Nau, sinplismenti nun kontestu di sin, sta li na mar, N ta aproveita pa mi ku bo i tal. I aí, di kel-la el responde-m, ai, sei lá, cute, algun kuza asi, né? Txoma-m di fofa pamodi N tinha fladu ma N ta aproveita pa mi ku el. Aí dipôs, dipôs, na un linha di baxu, el fla, alén di fofa, bo é atraenti. El uza palavra attractive. Ami Karen N ka gosta nen un poku di kel ke fla-m. E aí ki foi undi tudu kel diskuson li kontise i foi bon e ter kontisedu pamodi é senpri bon Nu toka na alguns pontus ki as ves ta pasa batidu. N ka kurti pamodi N atxa-l fora di lugar, N atxa-l fora di mumentu. Bu sa intende? Tipu, ka foi pa kela. El podia ter fladu até mesmu bunita, ma atraenti N atxa-l un kuza mutu diresionadu a N ten ki ta komenta sobri se korpu. Nhos sa ta intende algu, algu na kel sintidu la. E aí N faze kel pergunta la na nha Insta, né, kuze ki minis ta atxa, Karen, será ki bu, N fla si, minis, será ki N sta loka i tal? Aí muita algen responde-m, Karen, bu ka sta loka, é pamodi fatu ta rola txeu hipersexualizason di parti di gringus, ki foi tudu undi kel diskuson kumesa, pamodi siginti, N fla, bon, ami N ta sta na Brazil dja a 14 anu. N ka ten seka ku sai ku gringu, N ka ten seka ku fala ku es. Pa ka fla ma nunka N ka fika ku nun gringu, mas asi mutu poku. N ka gosta mesmu, pamodi sin, es ta buska Brazil, Riu di Janeru prinsipalmenti, pa vivi tudu putaria ki nunka es faze na ses tera. Pamodi kela ki es ta oia tanbe. Tipu, ah, na kel tera la N pode faze kel ki N ben intende, ta bai N ta ranja un xis fofa, né, morena, preta, no sei ke, tudu gostoza, daí N ta pinta manta ku es. Nton, klaru ki mi dja N ten kel alerta la i N ka kurti kuzê ki el fla-m. N ka N ka kria kazu, N ka N ka acho ki N ka nen responde nada ô sei la, N poi un emoji ta sori i dja sta. Konversa tanbê fika ti si. Má o fatu é ki sin, é inkomoda-m. I aí ku troka ku otus mininas ki ta sta na otus lugar tanbê, ki es ki es ta xinti kel-la na péli, né? Di fla tanbê ma es ka gosta di óra ki ómis ta komenta-s prinsipalmenti sobri ses korpu, sobri ses aparénsia, pamodi nu ten ki ta intende ma ilujiu ta bai mutu alén di txobu di gostoza ô di atraenti, enfin. Mas aí tevi un komentáriu bastanti dizagradável ki N sa ta pasa pa riba del di forma ben rápidu, né? Es epizódiu é ka sobri isu, mas epizódiu é más pa N skankara modi ki ainda txeu di nos kriolas ka ta konsigi nxerga problemátika des kiston. I komentáriu foi u siginti. Abo si bu sa ta manda fotu di bu korpu, é lójiku ki bu ta da-l abertura pa el sa ta fla-u kel-la. Nton asi, até N fla es pesoa, N fla, bu sabe ma bu sa ta kulpa-m pa atitudi merda ki el tevi, né? Pamodi asi, ami si e manda-m, si e fla-m, ah, odja, oji N sta li na un kaxuera, i e manda-m un selfie di riba pa baxu, ta mostra ma el e sta na kaxuera, obviamenti si e sta na kaxuera e ka sta ba sta di burka, e sta ba sta di kalson o di sunga, kuze ki N ta fla? N ta fla, poxa, forti nice! Pamodi ami N ten idukason, N ka ta invadi privasidadi di algen ora ki mi N ka dadu kel liberdadi la, sertu? Pesoas normal ta bai ta faze kela. A partir di mumentu ki bu ta fla, ah, bo si bu manda-l fotu ki ta parse bu rostu, ta parse bu korpu, é pamodi bu kre pa e odja i bu kre pa e kumenta sobri. Kela nu sa ta fla ma omis é ka kapás di ten discernimentu di kuze ki é pa e faze, kuze ki ka pa e faze, pamodi e ka sabe konporta. I kel-la é un pontu mutu inportanti ki nu ten ki ta para di trata ómi sima ki es é inkapás di di ten discernimentu. Si mi N ten kapasidadi di faze kel-la, di ten kapasidadi di odja, olha, es pesoa nu kaba di konversa inda nu ka txiga na kel lugar la. Minis, ki sa ta fala nhos li é ka nun mudjer konservadora, ki sa ta fala li é ka nun mudjer ki, sei la, ki ka ta fala ninhun tipu di putaria i tal. Ki sa ta papia li é un mudjer di 33 anu ki ta faze kuzas ki e kre óra ki e kre. Nton, si mi N ten intimidadi ku un ómi a pontu di N kre manda-l nude inkluzivi, si N kizer manda-l konversa na nível ki mi N kizer, N ta manda. N ta manda, ma antis di manda-l, dja nu sta na kel lugar la, dja nu ten intimidadi pa kel-la, dja nu ten abertura pa kel-la. Intimidadi é ka sobri ténpu, pamodi pode ser na kel mésmu dia, pode ser na un dia siginti, pode ser dôs mês, pode ser un anu, pode ser dôs anu, pode ka ser nunka. Ma antis N ten ki ta da-u liberdadi pa kel-la. I o fatu di manda-u un fotu di meu ki N sta na mar, kel-la ka ta da-u direitu di bu invadi nha spasu pamodi N xinti invadida sin. I nhos sabe pamodi ki N xinti invadida? Pamodi N ten mínimu di konhisimentu pa N sabe óra ki é un pesoa ki kurti-u I ora ki un pesoa ki sinplismenti sa ta iperseksualizou. I simana pasadu na episódiu N txiga di komenta sobri ma pesoas ta dividi más o ménus mudjer preta na dos grupu, ka simé? Kel mudjer preta ki ta sirvi pa faze trabadju brasal, kuzas más forti, ka simé? Ma es sa ta sirvi di algun forma, di forma doméstika, whatever. I kel mudjer ki ta sirvi seksualmenti, podendu es ser tudu dos, ok? Nton, ami dipôs ki N ben pa Brazil, N depara ku es informason li. I infilismenti é ka sô di gringus, obviamenti, né? É ka sô di gringus branku. N ta pasa-l ku brazilerus brankus tanbê. Pamodi es ta odja mudjer préta sinplismenti komu un padás di karni ki sta sirvi bo, bu ta respira é pa da-s prazer. Tantu é ki nos óra ki nu ten primeru kontatu ku seksu, nu ka ta prende ten seksu pa da-nu prazer. Nu ta prende seksu é pa da prazer pa ómi. Ku relason a ómi branku, nu ta odjadu sénpri komu un padás di karni. I txeu vês kel-la é sukundidu di trás di un Nossa, pamodi ai, N ta atxa mudjer préta super linda i tal. N ten sertéza ma nhos tudu dja nhos konxe un ómi branku pelu ménus ki ten kes kel diskursu li. Ai, mi é grandi adimirador di beléza prétu, mudjer negra ta mata-m nha vida i tal. Óra ki bu ba spia, nunka e ka asumi ninhun namoru ku un mudjer préta. Nunka. Ma dja e panha munti. Karen, mas é sô ómi branku? Ah, klaru ki nau. Klaru ki nau. Deus mi livri pa N fla li sin ma é kuzas ki nu ta pasa sô ku ómi branku, pamodi nu sima ku ómi prétu tanbê nu ta pasa-l. Inbóra nu ten más kuzas ki ta uni-nu, nu ten más kuzas en komun, nu ten más luta djuntu, né? Ma txeu vês, pa ka fla maioria di vês, ma sei lá, lugar di mudjer préta na vida di ómi prétu é labuta djuntu, labanta da mural, faze kel-li kel-la, sta ku bo duranti bu piór fazi di vida, na bu fazi dretu i tal. Daí na primeru xansi ki ten ki es subi na vida, es so nu odja izénplu di tudu jugador di futibol, sei la, 99 pur sentu di kazu jugador di futibol pretu, es ta ranja ku kenha? Ku loira. Es ta sumi loira, es ta kaza ku mudjer branka, né, loiras, padron, i é isu. I mudjer preta ta fika txeu na kel lugar di bu sabe ma sénpri N gosta di bo, bu sabe ma bo ki é amor di nha vida. Txeu ves é mai di fidju, bo ki kel-li, bo ki kel-la, má bu ka ta sirbi pa sta nha ladu na midjóris momentu. Nton, óra ki bu pasa un vida interu ki bu ben intende, pamodi konsertéza kel-li ka foi un intendimentu ki sénpri N tevi, né? I axu ki la na fundu, inkluzivi, N ta koreba tras di kel validason li. N ta sta txeu tras di validason di ómi, tipu, di pô-m na kel lugar di prinséza, di a escolhida. I pora, é uma merda, minis kredu, e episódiu li ka ten komu N ka fla palavron, pelo amor di Deus. I más ainda óra ki éra ku un ómi branku, pamodi é sima ki N kria provaba ma mi é diferenti, ma N konsigi, né? Tipu, N luta, N luta até ki bu valida-m. Minis N ka ta dizeja es lugar li pa ningen i motivu di N sta li ta faze es episódiu pa N sabe ma munti di nos kriola inda ta pensa si. Inkluzivi ka so kriolas né dja N obi keli txeu di boka di mudjer preta no jeral mesmu li na Brazil. Ai omi branku ta trata mutu midjor ki omi pretu, omi branku é mutu mas karinhozu, omi branku é mutu mas jentil. Minis omi branku é kel ki violentanu di tudu manera pusível, seksualmenti falandu, psikolojikamenti, fizikamenti. Mas Karen, kela dja dura, é tenpu di skravidon. Nau! Pa data d'oji ta kontise. Kalma, N ka sa ta faze nun kanpanha li sin pa ka relasionadu ku branku, ô ma bo ki é kazadu ku branku, ma el é ka bali. É ka sobri isu ki N sa ta fala. Axu ki nu sta na episódiu númeru 24, nu sabe ma óra ki N sa ta ponta sobri un prubléma, é ka sobri fla ma tudu é igual, mas maioria ta pasa pa isu sin, pamodi kel-li é algu strutural, é algu sistémiku. Mudjer préta ta lida ku rasismu i ku maxismu. É lójiku ki kel-li tanbê ta kontise ku ómi prétu. Ah, sen manha! Ómi prétu ta iperseksualizadu dimás, má parse-m ta da más raiva pamodi sima ki es ka ta odja modi ki es ta uzadu pa monti mudjer branka i es ta fika ta da-s más mural i más puder pa es sa ta faze kel ki es ta faze. Má kuzê ki N sa ta krê fla nhos li sin, é ma óra ki bu ba entra un rilasionamentu ku un ómi branku, ki é ka fásil pamodi nhos ta kruza kiston rasial ki txeu vês pa más ki ten un sértu intendimentu é ka ta konsigi txiga na mésmu lugar ki bo pamodi nhos vivénsia é diferenti. Kuzê ki N krê é pa bu ka poi, na verdadi pa bu ka poi ningen na kel pedestal la. O fatu di un ómi branku asumi-u ô sei la buska odja-l pa nhos sta djuntu, pa nhos kaza, pa nhos forma un família, kel-la ka ta faze-l del un ómi midjór, ok? Pamodi tanbê ten isu, né? Algen prétu ki ta sai sô ku branku é palmiteru i branku ki ta sai sô ku algen prétu ten un nómi pa kel-la? Ka ten. Nton es ta pô-u na verdadi nun pedestal, tipu, yo bo é super progresista, kredu abo, yo bo é foda, inda más si for un algen ritintu, kabelu krespu, es ta podu la di riba. I ami kel-la ki N krê fla nhos, ka nhos faze. Na verdadi, ka ka ta ka ta torna-l un pesoa midjór, nau. El ta torna-l un pesoa midjór apartir di mumentu ki el ta luta tantu kuantu bo kóntra sistéma rasista, ki nu sabe ma maioria di vês ka ta. Nton, munti vês óra ki nu ta oia pesoas. Brankas, né? Ómi, mudjer. Na kel kuza di, ai, mi N ta sai sô ku prétu, N gosta más di prétu, tipu Kardashians. Minis, ka é pusível ma nhos ta atxa ma família Kardashians ma é un kuza kanpion ki es ta faze. É un fetixe ki es ten pa algen prétu, pa kultura prétu, pa manera di bisti, pa tudu, tudu, ki é un kuza orível, é un kuza orível. Tipu, es sta prontu pa lida ku kistons di fidjus prétu ki es ten? N sa ta pergunta mesmu, N ka sa ta afirma, ma tipu, é tipu di kuzas ki pesoas ten ki ta pergunta. Otu fetixe ki ten, pesoas famozu, brankus ki ta bai pa kontinenti afrikanu, Ta ba spia mininus pretu na kes ong Ai, N kre adota, N kre leva pa nha tera Bu faze na bu tera? Gosi falandu ate mesmu li na Brazil Bu djuda algen ki staba bu ladu? Ah, bu ka djuda Nton e kuze? Fetixe? Ku tra fotu ku mininu pretu afrikanu ki sa ta pasa pa nesesidadi? Ki ki oror e kela? Ki oror e kela? Es ka divia nen permitiba sa ta mostra rostu di mininu si Kel era pa da prosesu, ma né komu é é txeu vez é pesoas em situason di di prekariedadi terível ka ten nen direitu a kela né, ka bu ka ten nen direitu a kexa. Kila ki ta da algen más dor pamodi talvez kes pesoa ki sa ta sai na fotu tene speransa, ah, speransa ma kila ta muda ses realidadi, ka ta. Pamodi txeu vez inkluzivi ora ki es tradu di kes lugar la É tudu é pa vende, pa vende ses imajen. Horrível, horrível. Nton, munti vês, nton é kriólas ta fla, ai, português ta ama-nu, es ta atxa-nu bunitas. Anos krióla, anos é super bunita, anos é boa, anos é kel-li, kel-la. Minis, konsertéza nos é bunita, ningen ka sta fla o kontráriu. Ningen ka fla o kontráriu. Kiston é, dipôs di atxa-u bunita, dipôs di atxa-u gostoza, dipôs di krê leba-u pa motel, dipôs di krê sai pa fai séksu ku bo, dipôs kuzê ki ta kontise? Ah? Lójiku ki anos é soltera nu pode faze kel ki nu kre inkluzivi so pasa sabi. Ma bu sa ta kre ben konvense-m, bu sa ta kre ben fla-m ma é sabi sta na kel lugar la senpri? Ki algen ta odja-u senpri komu un padás di karni? Nton nau, N ka ta seita attractive komu un elojiu. Pelu amor di Deus, pelu amor di Deus. Es pesoa inda fla-m, Bu da-l liberdadi pa el faze-u kel elojiu la. Mas gata! Mas kel-la é un elojiu? Nhos rapara ma tudu kuzas ki nu ta analiza e ten un kontestu. N ka sa ta bate na pedra li ma si algen for gostoza ma e po sai na el o si txomou di atraenti e po sai na el. Tudu ten un kontestu. Mi N sa ta fla ma na kel kontestu la e ka elojiu. Pa mi ka e. Si pa bo e trankuilu beleza, pa mi ka e. I ami e un mudjer negra na Brazil, imigranti, afrikana i N ten konsiensia di kuzas. Nton ten kuzas ki N ka ta dexa pasa. I pur isu ki kada vês más relasiona ku pesoas branku, kara, é super difísil. Pamodi irmon fla, é un fetixi ki ka ta ben sô di gringus, é ta ben di pesoas branku tanbê. I aí na tudu kel-li, asvês nu ta krê fala sobri solidon di mudjer préta, prinsipalmenti pa pesoas fóra di Kabu Verdi. Óra ki bu ta fla kel-la, algen ta fika meiu si, Ê, ma bo é ka un tur dia ki bu sta ku fulanu? Né, ku sta ku un fikanti. Ma é ka anu pasadu ku sta ku kel otu fikanti? Ma é ka dias ki bu pega algen? Nu intende ma óra ki ta faladu sobri solidon é sobri afétu. Undi ki afétu fika na kel lugar la? Undi ki, sei lá, até sértu umanizason fika? Undi ki fika algen spia-u ku olhar di amor i nãu sô di dezeju karnal? Profundu, né? Te da-m da-m dentu petu gósi li. Minis, faze un putaria é sábi. Ser dezejadu seksualmenti tanbê é sábi. Ah, xinti teson pa algen, algen xinti teson pa bo, nhos ten un kímika seksual kanpion. É maravilhozu, é maravilhozu. Mas, asi, nu merese mutu más du ki kel-la. Pamodi óra ki bu podu sô na kel lugar la, bu ta kridita di fatu ma é kel lugar la ki bu pertense, ki bu merese, ki ta difikulta-u até bu relasiona di fórma más profundu ku otus algen. I ami, Karen, pa txeu ténpu, é ka nen ki N aseita, ma éra un, N tinha txeu konpléksu ku kel-la. N ta lenbra até N ta perguntaba nha, nhas amigas asi, tipu, pamodi manera ki otus ómi ta trata mi, N ta flaba, Kara, ma bu ta atxa ma mi é, sei lá, ma mi é puta? Ómi ta pô-u na kada situason. a pontu di bu kistiona bu bu konportamentu inkluzivi inkuantu mudjer soltera sendu ki i txeu vez na verdadi N ka staba ta buska amor N sta ta buskaba validason di kel omi fla-m nou abo é sériu o sufisienti pa sei la pa N kre asumiu kara lokura é un lokura i nhos ki debe sta ta obi-m li nhos debe sta ta atxa kredu kara ma si ku ta atxa si ku ta pensaba ou talvez nhos sta ta pensa poxa N pensa kela kantu bes. Kuzê ki N ten pa fla nhos é ma é realidadi di maioria di mudjer prétu. Maioria, trankuilamenti, maioria. Nton, nu meste tra nos kabésa di kes lugar la ki otus algen ta pô-nu. Inda más peranti a un sosiedadi patriarkal, rasista, ki nos nu meste da nos kabésa valor, mésmu ki otus algen ka krê da-nu. Minis, i valor ta bai mutu alén di ai, mi é mudjer pa kaza, N ta ditesta es spreson li, ai mi é mudjer pa isu, mi é mudjer pa kila. Abo é mudjer, pontu. Abo é mudjer pa bu faze izatamenti kel ki bu krê ku algen ki bu krê. Não só es, esas é, é, é ka ku kalker algen ki es krê namora, ki es krê kaza, nos tanbe nu ka krê ku kalker algen. Ten algen ki inkluzivi nu ta atxa fixi tal, ma bu ta fla, ah, foi un fikada, kanpion, ma oji en dia nos é amigu só, pamodi ka ka atrain a pontu di N krê namora, pur izénplu. Nton asi, es epizódiu li sta lonji di sa ta kaga régra pa Ah nu ka pode isu, nu ka pode akilu, nton ai faze so dipos di terseru enkontru, pelo amor di Deus kuza li é ridikulu. Ami N kre pa nu ten nos liberdadi seksual, pa nu faze kuze ki nu kre, ku kenha ki nu kre, pa nu sta avontadi, sen julgadu komu un padas di karni pamo kela. Kanta mas si algen julga kela sinplismenti pa bu ton di peli, pa bus fenotipus. Bu sa ta intende? Inton asi, nhos fika spertu, minis. Nen tudu algen, prinsipalmenti branku, ki ta po odju na bo, ta konsidera-u, ten adimirason pa bo ô ta ama-u. Txeu vês é un sinplis fitixi i un sinplis iperseksualizason. Kara i mamó ki N ta diferensia. Minis, ten kuzas ki sinplismenti nu sabe. A partir di mumentu ki bu da más atenson pa sértus kuzas, ki antis na bo éra un dúvida pa un ta atxa ma nunka ka foi konfortável, peloménus N pode fala pa mi. Munti kuza ki un bês N ta atxa stranhu, dipôs sinplismenti N intende ma éra kel-la. Pamodi kuzê? N kumesa ta obi otus mudjer préta, N kumesa ta lé sobri tanbê. Bu sta ta intende? Nton bu ta kumesa ta valida kuzas ki ta kontise na bu vida, bu ta fla, Ah, é kel-la! Ki foi kuze ki kontise li ku mi gosi. Na ora ki mon skrebe attractive, do absoluto nada, ka tinha kontestu pa kela, ka tevi nada, ka ka in sabi. I ka adianta algen ben tenta konvensen, né, pamodi es pesoa kela ki sa ta tenta fazeba ku mi, ki inkluzivi é un falta di ruspetu ku mi, ku kel ki mi N xinti, kel ki mi N pasa, independenti si bo bu ta pensa o kontrariu. É un direitu di bo bu pensa o kontráriu, ok, ma bo bu ka ten ki ta ben konvense-m ma kuzê ki mosa ta kria flaba é otu kuza. Até purkê, né, sô el ki sabe kuzê ki el kria flaba. Nton, bu ta fika más pértu pa kuzas asi i bu ka ta dexa pasa. I si fosi u kazu di Karen, el fla-l sen krê. Nton, es ta kumesa ta iduka más, ta pensa dos vês antis di skrebe sértus tipu di kuza, di manda sértus tipu di kuza, tal komu ami N ta faze. Ami tudu bês ki N grava un konteúdu, ki N xinta li pa N grava podcast, ki N faze algun vídiu la pa Insta, N ta pensa txeu vês na tudu kuza ki N ta fala. N ka ta tra kuzas di nha bóka atoa, bu intende? Txeu vês algen ta atxa ma, ah, bo, bu bóka ka gaveta, bu ta txiga bu ta fla. Jamais, jamais! É ka si ki kuzas ta funsiona. Nton, nhos buska sabe más sobri isu. Nhos fala di kel-la na terapia. N ta fala txeu sobri inportánsia di bu ten un terapia rasializadu, ah, un terapeuta. Midjór inda si for mudjer préta. Sériu mésmu. N sa ta pasa pa kel-la i konversa é otu. Nhos aborda kel kiston li pamodi é un kiston sériu, el é rial. I txeu vês bu pode kaba pa kai na txeu na txeu robada, ok? Di novu, kel-li é ka sobri tudu ómi branku ki bu sta ku el ta iperseksualizou, ten fetixi, é ka kel-la. N sta ta fla ma na grandi parti ta kontise isu, ok? Nton, kabe bo avalia ki tipu di relason ku sta ta ten, sta spertu a sinais i até mésmu ku ómi prétu tanbê, tipu, É un algen ta skrebe-m sô, Ah, bo é gostoza, bo é gostoza, bo é gostoza. Ami oji en dia N ta da spantu, N ta fla, Eh, fidju, abo sô kel-la ki bu ten na bu disionáriu? Dja N kustuma fla isu. I éra un prétu i éra kabuverdianu. Nton, asi, nau, eh, abo, si, si úniku elojiu ki bu ten pa bu abri bu bóka pa bu fala di mi é sobri nha korpu, nton asi, meiu ki nu sta ta perde ténpu, né? Nton, ka bu, ka bu poi kel-la komu un méta di elojiu, pelamor di Deus. Enfin, N ta spera ma da pa intende más ô ménus na nha dizabafu. Nu fika atentu a relasons ki nu ten. Si é nisisáriu korta, é pa korta. Si é nisisáriu muda róta, nu ta muda róta. I si sta na kaminhu sértu, midjór ainda. É isu, minis. Beju grandi, te prósimu simana.